che bel gioco sono veramente stra felice di ritornarci e sto piangendo della voglia di di installarlo oddio comunque bella raga e benvenuti in questo nuovissimo video oggi siamo qui su il demonio in persona saluta non mi prende più nemmeno i salti io questo gioco ho la voglia passa di demolirlo ma proprio con una ferocità che non ne avete idea presta voglio morire tanto c'è il testo pixeloso quindi a posto ovviamente scherzo quando dico che lo voglio disinstallare per carità vorrei lo stesso ma sapete no spero che a voi piace perché non lasciate commenti come faccio a capirlo ma ma spero che vi piace quindi io continuo a portarlo che bello il gioco è proprio un amore bubù oh madonna che ansia ci godo che sei morto ok no che po' raga ma perché ci sono tanti geometriash tra cui normale quello gratis geometriash light ma perché mi dovete far giocare su un grado a partire scherzi lasciate se 4 like gli stanno tutti io l'ho già detto ma 4 like su codesto video 4 anche 4 like e gli scarico tutti lo giuro dai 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 oh ciao sense non hai nemmeno il naso oh damn sense io ti voglio tanto bene se il mio personaggio preferito di undertale non mi rompere non mi scassare le scatole ma perché ma c'è la mandibola almeno a vero che che letto non non mi rompere non mi rompere no raga io questo video lo giuro ve lo faccio solo 3 minuti mi sembra un'eternità Questa è l'ultima prova poi Non so cosa Pre-start Gioco su Brawl Stars Che vi dico Su Brawl Che fascia Quando arriverà 2.000 coppie su Brawl Succederà il devasto Ma il devasto Ora le palline come Ci triggerano Oh damn Ciao Sans con gli occhi rossi Ma tu son teschio Non dovreste avergli gli occhi Ma che cavolo Basta non mi scassare Voglio vincere Voglio vincere Lasciami in pace Oddio Oh mio dio Raga No Non so nemmeno cosa stavo facendo No No Più tra un'eternità e mezzo Del tornare Ma vai a quel paese C'ero quasi Tanto mi rasco le guance un pochino Perché la mia voglia di vivere è tale Quanto fa meno uno Ma si Diventiamo pure la palla di Sonic Schiantiamoci contro i meccanismi Intanto che ce frega Sono super forti Rimassi pure le guance Schiamoci Siamo dei cubi Non ci possono scassare più così Perché ce le abbiamo già quadrate Noi le scatole Yeah Dai Raga questa è l'ultima volta Poi vado su Brawl Basta Voglio morire Questo gioco io È la terza puntata Va fan qui Quero Si Ti disinstallerei Madonna Brawl Aiutami tu Brawl Ti prego Perché non si sente il rumore No Ce l'aveva uno cugino Venti Muovidi Cosa ha fatto Ma vai Odisse Ma che Vediamo Se capisce Che quando qualcuno Nello aspetta Deve salutare Vediamo eh Grande Grande ok ok Oh no Questa cosa L'ha solo ucciso Madonna Quanto degli stecca Ci risetto bene Stecca Poi Devasto Oh Scontro finale Bella Ciao Diesel Che sfiga Che sfiga Ma che sceme Vaga Sì Ok Eccolo qui Ai No Ti fingo È bella Però Se mi dice Che lo devo chiamare Io dico Che non ho credito Anche se cegno tantissimo Perché non ne voglio Oh Chiudi Hi What So Ok Yeah Wow Sono fortissimo No Wiccan Giudice Bella Io avverto Già Raga 2000 coppe Scatè Scatè No La terza guerra mondiale Per la prima Vabbè Con Gixauri Ringrazio tantissimo Per la collaborazione Ti prometto che Un bel Farò altri video No Connessione Non mandare a quel paese Connessione Misterfi Ciao Tiz No Ok No Sto lagando Come Non so cosa Connessione Non farmi Scherzi No Eh vabbè Va bene Va bene Va bene No Lag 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 No Raga Sto lagando Ok Non mi lagga Più Credo Niii Bibi Stupida Bibi Stupida Bibi Stupid Bibi Grande Lo chiudo da qua Lo chiudo Faccio mille a colpo E va bene Jesse Jesse Ross Una coppia Da Deja vu 32 Io continuavo Vabbò Faccio un'altra partita Poi Vado Vado Raga Esce Bombardino Io muoglio Poi raga Sono mille coppe Spero Che mi esca Perché non è possibile Che il manga Mille coppe Senza quel Capsula di Bombardino Capsula infinita Da Connessione Ti voglio bene Se tu non me ne vuoi Allora Cambia casa Vaffanquicquero Madonna Come l'ho chiusa Come l'abbiamo chiusa No Colt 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 Ti ho comprato pure la skin Colt Mi Mi Voglio quel piese Ai Aia maledetta Madonna Madonna Ho fatto fuori Un team Ma sono Sono straforte Ho fatto fuori Un team Scemi Inchinatevi Sono io Re Ah Ciao Ciao Stupid Sì Sì Averaccino per forza Come no Sì No I Poco No No Dai In quella casa Deve per forza Eserci Cavolo Dai Hyper Oh No No Connessione Madonna vi tronco le ossa Tronco terapeuta Ah, backwind Ah, yeah Ah, yeah Come ti amo, dai Hello, hello, hello Where will I put my friend? Come ti amo Quanto l'odio Mi piace un voto Ma non ce l'ho Come posso dire Mi fa rosicare Venga, venga Venga, venga Faccio io Guardi tranquilli Tu vai a farla calcolare addosso Ora ti pigli le conseguenze Guardi come viene andarsene via No, no, conne... No, no Ma va e cui faieze Ma rava Ma ore No, no, mantinu Ciao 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 Ok Buon Tu Jux Manu Anzi Anzi Sandy Gems La nuova Proprio che faceranno Oh Oh